Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha, subscribe kwi-channel, ulike ividiyo ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi-ke mangiposta ividiyo kwi-channel wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena kwividiyo ngokushesha uyayibuka kwi-Trend TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolu suku. Ingane zakwethu udaba-ke enginiphathele lona-ke njengamanje kusihlwa sekulalwa indaba-ke ezibuhlungu kakhulu eseyivelile. Ngizothi-ke endimeni kaqeda isizungu kuMaskandi, insizwa-ke ebidume kakhulu ku-TikTok, uSiqiniseko wakamvelase ngala ey'ntabeni-ke zamaphumulo, udaba-ke oluvelayo nolubuhlungu kuthiwa-ke udlulile emhlabeni. Kuthiwa-ke insizwa-ke idlulile emhlabeni-ke bayidubule-ke amahlandla amathathu-ke i-live ku-TikTok. Le nsizwa-ke idume kakhulu, ake ngithi nje phambilini ibidume kakhulu ngokuhlaziya umculo kaMaskandi, kodwa-ke esikhathini-ke samanje-ke ibisidume ngokuthi-ke ingcofe okanye-ke igxeke umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose, bese-ke izofeva okanye-ke iseke uMthandeni. So ngane zakwethu kube kuningi obekukhulunywa, mawuzobuka nje each and every video ayipostayo, mawuzobuka ama-comment ububona ukuthi-ke ama-comment abalandeli anokumsongela, ububona nje ukuthi insizwa ayisaphephile, nala ibihleli khona ububona ukuthi sihleli kwasakubhaca. Akuseyena nje umuntu okwazi ukuthi-ke acanase. Osukwini namhlanje-ke bafethu, njengamanje kuba kusebusuku nje, sekuyavela-ke it's confirmed ukuthi-ke insizwa idlulile emhlabeni. Ngeke ngayibona i-post ebithi rest in peace emini, kodwa angizange ngilikhole lolo daba. Njengamanje-ke ngoba kusebusuku nje ila sekuvela khona-ke i-proof yokuthi-ke impela idlulile emhlabeni. Sithi rest in peace kumfo kaMvelase, alale ngokuthula. Bafethu ungaphinde futhi-ke uyosearcha khona la ku-YouTube i-channel ekuthiwa iBhanyazile TV, uzofike uyithole ividiyo ekhuluma ngalolu daba, uphinde uzwe futhi umuntu obekade eqinisekisa ukuthi ngempela uSiqiniseko wakamvelase udlulile emhlabeni. Like ividiyo, subscribe kwi-channel mina la kwi-Trend TV, ngizohlezi ngikhona ngulethela nje lezo indatshana ey'suke y'trenda ngalolu suku. Okwamanje ake ngithi nje sihlangabezane ngokuzayo.